Imak baju batangnya ya. Ah, aduh serawa si gae di siko. Astagfirullahalazim. Ala 2 minggu tak letak di dalam tuh indak dipakainya doh. Sarancak ko dan balian sarawa. Indak lu nan murah dan balian lain lu nan agak rancak ragus. Keteknya ndak dipakai deh gae setan ndak tau luntuang tuh deh ya. Katuju deknya makanan cabai-cabai patang ko merengek-rengeknya minta bali sarawala dan bali ndak dipakai doh. Minta den tangani si gae ko mah. Kurang aja gae ko mah. Dah. Dah. Mari lalu. Lai Den. Manggi-manggi aja Den. Aja. Kemari dah dulu. Iyalah Den. Boleh sanang Den. Iya, Lai Den baru mangalai Dan lu lebih bau lu Dan dia. Jangan ngecek kak aja. Dah kok serawa yang den balian tuh banda dah pakai lah 2 minggu terletak mau itu aja baru. Masih ada jo merek batu ndak dah pakai. Ya mata udah dari mata. Jangan ngecek. Ndak tahu jo dah leda. Itu udah menangi-nangi, menengek-nengek minta beli sarawak kan dan lapaya dia mengumpul piti untuk beli sarawak. Mandak lo yang murah di balian lo yang badagok lo nyo. Ya ada pasuruan. Pasuruan mengecek jo dah tolong dia rago yang di balian bini itu dah. Lah susah payah dia ngumpul piti pinak mu dah pakai. Dah pakai je nan lubang-lubang lan cilik lubang-lubang tang-tang ungge dah tu dah pakai gitu lah. Bukanlah sarawak tuh kini kah pakai apa? Gini nah besok kan bisa loh Den. Dan kau tahu nak udah pakai dan campan petang-petang kau mah. Dan dek mencari baju serobok kau dek dan ndak udah pakai dok. Bapak di kau mah. Payah ada mengumpul piti mari tahu dek dah. Cuma gini Dan pakai besok ini Dan Tu pakai. petang mangga menangi-nangi minta beli sarawak. Merengek-rengek dah kece sarawak lah cabai lah lapang pinggang segala macam tu lah dan balian ndak ada pakai dok. Mangkol di bawah datang. Di bawah mah. Dia lakian duit itu sudah mandi kau pakai dan suang. Jadi buka sarawak dah kini. Enggak gini kan. Buka sarawak kini. Sudah Pakai, mandi. pakai kok. Sudah mandi suruh dan pakai sore. Ngecek aja dah le. Tak murah-murah ngumpul piti bali sarawak dah menangi-nangi dah mau dia nak kecek matang lah dan balian ndak ada pakai doh. Tenang je lah. Di mana tak ada kok. Tak jual kau lihat. Anak kan yang jual. Lalamu dan Bali mau orang lain. Ngecek saya dah mah. Kecil lah kurang nak pas roh ya. Anunya ndak pas bila kasih. Wih emosi dan saya nyo tamang-manga dan kamari tadi ndak ada cigok le mari ko ndak tahu dan tadi tu mah.